Makgulong A Matala. Lesedi FM le hae le mofuthu. Re metsotsong e mashome a mabedi le metso e mene ka morao hora ya borobong. Ke rata ho bua le wena o le mosebetsing, ke bua le wena o le hae, ke bua le wena o le koloing. Ke bele hape ka jeno ke tle ke bue le wena o itsamela fela mmileng mona empa ditsejana di le teng ho wena mona o mametse lenaneo lena la Makgulong A Matala. Lenaneo le kekeng la tswaka eng kapa eng, lenaneo le tla bua ditaba jwalo ka di le jwalo. Lenaneo le phelang pelong ya ka, le phelang pelong ya hao. Lenaneo le reng ha o le mametse motho motle moya wa hao le fatshe ebe wa phahama wa tshiditseha le o tshiditseha. E mashome a mabedi le metso e mehlano metsotso ka morao hora ya borobong. Hona le motho e mong re ha ke bitsa nako ena ke fana ka nako ena re bile ke tsebe le hore na ke nako mang, le ka jeno ke tsebe hore na ke Sontaha ka jeno ngwaneso. Ke letsatsi le leholo, ke letsatsi la morena, ke letsatsi la thabo, ke letsatsi la nyakallo. Tlohela ho phela maobane, phela ka jeno. Tsa maobane di fetile. Tsa maobane di fetile, ha di le tsa o tshwara hampe, di le tsa utlwisa bohloko. E ne se letsatsi la hao leno jwalo ka kile ka bua bekeng e shweleng hore bophelo bo na le matsatsi a mabedi. O na le tsatsi le hore lena ke tsatsi la ka, ntho di tsamaya hantle. Ho be le letsatsi le leng le tla o etsa hore o be bodutu, o be bodutu haholo, ho ska ha tsamaya hantle. Fela le ha o le jwalo o be le mamello, methapelo e be teng pelong ya hao. Ke bua le wena sengwana o le ka hara tekesi, tsamaya hantle, mokganni wa ka tsamaya hantle, o ba kgannele hantle. Ho wena ntseng a itlhopha ya kerekeng, hlopha pelo ya hao pele, o hlophe pelo ya hao pele, hoba ke mo ntho bo mankgane ba dulang teng, ke mo dinqanqane di dulang teng, mo di ahang teng pelong ya hao. E hlophe hantle, e re ha o ile o kena tlung ya morena e be e le hore ka mona o hantle, e be e le hore ka mona o hantle. Hobane morao tjena ho na le dintho tse makatsang, tse swabisang, tse tswang ke rona ba tsamang dikereke. Mentho tsena di etsa hore batho ba bang ba se ke ba hlola ba hlompha e kereke. O loke ka mona, ke a leboha. Molemo hore be ka hara seaparo empa o etsa dintho tse etsang hore motho a dule a le bodutung, a robeile maikutlo ka baka la hao. Itlhokomele, loka ka mona, lokisa pelo ya hao. Momamedi ka jeno leetong lena leo ke kopang hore re le tsamaye le wena, mantswe ya ka ke yana: ho itebala, ho itebala, ho itebala. Ka re tswa hona le motho e mong ya itebalang hore na yena ke mang. Hona le ngwana yo reng ha o bua le yena ebe ngwanena o a itebala le hore o bua le batho ba baholo, kapa o araba mmae kapa o araba ntatae. O a itebala. Ha o ka itebala bophelong ba hao, o tsebe hore ho na le phoso ye kgolo ka wena. Ho itebala, motho ya itebetseng hona jwale o lahlehetswe le ke morero wa hae wa hore hobaneng a phela, o phelela eng lefatsheng lena leo Modimo a mo adimileng lona. Ha o ka itebala fela, ha o ka itebala bophelong ba hao hore o mang, o ya kae, o phelela eng, hobaneng o le kwano lefatsheng, huwe ka wena.
le mosadi tshwantse o seke wa itebala gore o mosadi wa nyeo o seke wa araba monna hawa gore o mo araba hlama fela o mo araba ka ho tella lo monyatsa wa itebala gore lelapeng leo o nyetswe o mosadi wa Mofokeng wa Mosia wa Motaung o seke wa itebala ha o ka itebala fela le tsela o tlang o bua le monna o ka yona e tlo ba tsela e swabisang e bodutu hobane o itebetse wena ka bo wena o seke wa itebala bophelong ba hao gore o mang ka jeno batho ba bangata ba lahlehelwa ke tshepo batho ba bangata ba lahlehelwa ke tsela batho ba bangata ba tsamaya lefeleng mme ba le lefeleng ba lahleha se etsang gore ba tle ba lahlele ho feta tseleng ena ya bophelo go itebala motle metsotso e 29 hantle fela pele ho hora ya 10 o seke wa itebala bophelong ba hao o seke wa itebala ngwana mme gore wena o mosia gore wena o mokwena seke wa itebala gore o mang bophelong ba hao ha o ka itebala ditsokotsane tsena tsa bophelo le difefo tsena tseo re kopanang le tsona di tla tsamaya ka wena o bodi di tla tsamaya ka wena di tla o tsokotsa bophelo bo tla o tsokotsa ha o ka itebala gore o mang o tswa kae o ya kae morero wa hao gore o phelela eng ha o ka itebala o mang Khatebe Melusi ke a bona Jacob Lerato Pule ke a bona hle le wena Stando ke a bona amen tate thuso le wena hle nanki ke dutse le wena Themba Kama ke a bona monna Themba wa Hakama o ske wa itebala bophelong ba hao ho hang o ska etsa potso eo Etsotso mashoma mabedi le metsorobedi hantle o le ba o renya le shome moramaine Mofokeng e motle ngwana chifi ho itebala ngwaneso o iteba gore motho a itebala aba itebale le hore ke moruti a itebale le hore ke moruti a etse dintho tse makatsang a itebale le hore o itse haleluya ai o motle bophelong ba hao hle ke o kopa o seke wa leka wa itebala bophelo ha bo batle hore o itebale bophelo bo batla hore o tsebe hore na o ya kae monne mong Germany mane ka ntwa tse kgolo ka ntwa tse tshabeyang tsa bo Hitler o ile a thusa batho ba bangata a ba thusa ka lona lentswe lena a ro seke wa itebala ilore ho hobe ba bolawa a thusa batho ba bangata a tsama le bona banka a ba bes bakeng se itseng a ba fihla le tronko mo ba neng ba kwalletswe teng hore ba tlo bolawa ya fihla ho bona a ro seke wa leka wa etsa phoso ya ho itebala o seke wa itebala hore na hantle wena o mang o tla utlwa batho ba re o itebetse le hore ke motho e moholo o ntsa lelekisana le bana mona o itebetse le hore ke ntate wa lelapa
o itebetse le hore ke mosadi o nyetswe bona ka mo apereng ka teng bo utlwa dintho tseo a di buang o itebetse hore ke mosadi o itebala ha o itebala o tla tsamaya o ikaneha hohle mona hobane o itebetse ha o ka itebala fela ha o ka itebala fela go jwetsa ntho e kgolo o tla tshwana le difatuku tseo a dimisanwang ka tsona ke batho bana ba fepang meketeng le meketjaneng hobane o itebetse o tla tsamaya o ikaneha hohle le moo sa tlamehang o ikaneha teng hobane o itebetse o tla sebediswa ke batho gore kaofela le ka moo ba sa tlamehang ho sebedisa hobane o itebetse ha o ka itebala o ka tsamaya o inyadisa hohle mona ba tseba hore ka tseno o dula Mandela Park enwa re mo bone Ivory Park enwa re ile ra mmona mane Winnie Mandela enwa re mmone mane kai Silovo enwa re o tsamaya o so kena hohle hobane o itebetse ngwanetso o so le pizza ya moketeng bophelong bao ha o ya tlameha hore o itebale tshwantse o tsebe o itsebe tla tsamaya o etsa di-movie le moo sa tlamehang o etsa movie teng ba o trape ba o shape ebe hona jwale o sentjena o tsoa mahlwana a kwaleile hobane o tsamaya o kena hohle mona o itebetse hore o mang o ngwana mang o tletseng mona lefatsheng o phelela eng ha o le motho wa ntate o le ngwana moshemane o itebetse di tla bapala ka wena dithethefatsi o tla tsamaya o kena ho tsona metswalle ya hao e o fepa le batho ba o jesa dithethefatsi hobane wa itebala hore hantle wena o mang ha ke bue hampe ha ke bua jwalo a hona a ko ikgopole man ha o kana o itebala o etsa le dintho tseo sa tlamehang o di etsa o etsa le dintho tse leng kgahlanong le bophelo ba hao ha o tshwane le loto ha le itebale e re ke phete nthwena moramaine o ya re ke miss call loto ha le itebale o keke wa rwala size e nyane lotong la hao loto le tla hana size hobane ha le itebala loto o keke wa rwala seeta seo tjhesang seo besang dikona loto le tla o bolella hore hey wena seeta seno se ntshwarisa khona o keke wa tla ho loto ka serethe se shebileng hodimo loto le tla o jwetsa hore serethe sena se fedile loto hobane loto ha le itebale botsa ausi a kileng a tjheswa ke dibutsi toropong mo botsa mhlana tjheswa ke dibutsi toropong o na ba ila jwang o mmotsa rona tsa majwang a kileng a tjheswa ke butsi toropong o a irwala butsi toropong a irwale mo hlohong a etse phofo a irwale e hana buti hana loto le re le khale o keke loto ha le itebale le hana loto Hanto le sa e batle loto ha le batle finish and clear le se batle seeta seo di kae dieta tsao sa di rwaleng ka moo ka tlung di kae hobane loto ha le itebale le a itseba haleluya
Mothemotle o ka ntitsetsa 089 1101111 ho na le mme hona jwala ka o jwetsang hore ye nkile ka rola dieta mtaung ka toropong di hana jwale loto le hana le ra le khale ke tluile mono tseke ba baile e mongwe tla o jwetsa re ke ile ka tloa mono ne ke le lefung ke tlile se ke se monate ka baka la loto ha le hana ntho loto bile le a rurua hobane ha le itebale ibile le a rurua loto le re ai pa shop khotso mo mamedi dumela ho re ke mabenkeleng hai bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelwa o mametse Lesedi FM o ske wa itebala bophelong ba hao hona le motho mong ya kore jwalo ka ke ne ke bala a buka ya monnenwa ka mona ka Germany a bua ka bohlokwa ba hore motho a ska itebala wa tswa ha o keke wa itebala le dipuo tse negative dipuo tse bohloko dipuo tse o tsokotsang di keke tsa o etsa letho hobane ha o no itebala hore na o mang empa ha o ka itsala ka hara negativity o tla phela ha bohloko hobane o tla itebala hore na wena o mang hona le batho ba batlang hore o itebale lefatsheng mona hona le batho ba batlang hore o itebale o ske wa itebala bophelong ba hao o ske wa phela ka hara dihlatla tsena tse negative o tla itebala monnenwa o ile a thusa batho ba eshwa a thusa banna le basadi ka ho ba hopotsa fela hore na bona ke bomang a re le ske la itebala leka wa itebala hona le motswalle wa hao ya batlang hore o itebale hona le motho ya mona ka katleo ya hao o batla hore o itebale hona le motho ya batlang ho kenya tsietsing na kongo ka etsahala hore be le dula le qabana ka tlung lapeng mona le lwana mosedino o batla hore o kene tsietsing monnena o batla hore o kene tsietsing o ske wa dumela o ske wa itebala lore o na le bana ya ba o gagata molekane wa hao o ske wa itebala ngwaneso wena mme wa ka o ske wa itebala hore o nyetswe le lapeng lena o go ikgopole na go kore o go dule o ske wa itebala ntate o ske wa itebala hore jwale o ntate ha o ka itebala lo phomola lapeng la o keke wa phomola lo ba le khotso lapeng la o keke wa ba le khotso ba no itebetse hore o ntate wa lelapa o ntate ya na le mbana o so entse ngwana so entse ngwana ska tla iketsa moshimane ya so ka e ba le ngwana mo so ngwana o sa le teng ska itebala se o lokela mo sietsa bakeng sa ngwana eno so mo mentse wa itibatsa o etsang ske wa itiba loro sona le ngwana ausi ska tabatla ho fofa ka le masiu mona ska batla ho fofa ka le masiu ngwana ke yana o teng ngwana o sa le teng ngwana hlokomela ngwana o monyantse neni jo kent man
monyantshe ngwana hao o ska itebala wa etsa dintho e kae o ska itebala ngwana o sa le teng o ska itebala ila o le mmeleng ba o bolella mane dipetlele mane hey o ska itebala jwale o so le mmeleng jwale o ska ja dijo tse itseng o ska nwa dipilisi tse itseng o ska itebala hey ngwana o sa le teng ntso batla hore o tsamaye le bonyeo o ye ho bonyeo tsa ya hae ngwana o sa le teng neni jokend hallelujah ha o ka itebala o tla lebala le dintho tse o lokelang hore o jare boikarabelo ba tsona o tla di lebala hobane wa itebala o ska itebala ngwana o sa le teng ska itebala ntate bana ba se ba le teng o ntso o etsa saka dibombo mono o etsa saka dibombo zana mo ska lebala hore ka tlung bana ba teng dijo tshwantse di be teng ka tlung saka hantle o ske wa lebala hore bana ba teng o ska itebala hore bana ba teng ausi o ska itebala wa kgathatsana le bana mo kgathatsana le bana ba santsane ba le batjha bashimane ba santsane ba le batjha mona bana jwale wa fitla khoro wa batla o kenya bana fela tsietsing fela mo wa itebala hore ngwana o teng ha o itebala o qetela so bile o phile ngwana ha ke na ngwana la o teng neni jokend itebala fela o ka qala wa itebala hona le ntho tse tla etsala ho wena tse tlang ho bapala ka wena hobane wa itebala man nna nke ka itebala ke thuso motaung ke ntja dithota ke mama riele wa dijabatho fatla o saka so tshabeha bothong saka masapo ke a matjhale ya khale ha ke puruma makwala a tetema ka malenropetsa banna di otlana bopatapata o ske wa itebala hore na o mang o batla ho ya kae ka bophelo wa tswa ha o ka itebala o tla diwa le ke dipuo tsa batho fela mothonyana fela dipuo tseno di tla o dia dipuo tseno di tla o latlisa timing dipuo tse shweleng tse sena le ditlhapa di tla o latlisa timing o yeme hara ditlhapa o ske wa itebala monna o la ruta batho German ba se ba bolawa ba tjhiswa a ro ska itebala o eme hara ditlhapa o eme hara dipuo o eme hara dikobiso man o hane ba se ba o kobisa man o hane ba se ba o rohaka o hane ba se ba o tsudisa o hane ba se ba nahana o fedile hey kedete man o hane o ska itebala o bone seraha o se hlola o bone ha o hlola moleko ka pela hao Amen and amen. Ntumelle ke mabenkele. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelo o ska itebala ha o ka itebala ke tse o tla tsamaya o kena mona o tsamaye o etsa di-moving tse sa o tsweleng molemo bane o itebetse hore wena o ngwanana o moradi wa mang o ska ba leka wa itebala bophelong ba hao o tla bapalwa ka wena o tla llela lenyalo le lesiko ke a leboha Eric ka Zambia
ke a bona o dutse le nna mo Zambia le wena Tafia ke a o dumedisa hle Frida le wena Archbishop Lebogang dumela hle wa Monare wena Moshibudi Letswalo le wena Veli Mashilo mo le wena Sam Mofokeng Dimakatso Leburu wena Mojabeng Khatebe Pungane Mthimkhulu Nanki Hlomedi le wena Nosqetho ke a o bona hle le wena Fihliwe Dabi hello Fihliwe le wena Matshidiso o ske wa itebala o tla etsa dintho tse tla etsa re bophelo ba hao bo nne bo khutlele morao o sebetsa hobane o itebetse gore hantle wena o mang wa iteba bo lebale le ka tsela o batswadi ba hao ba ileng ba o jara ka yona mo mamedi mo eng ka mmona ke yona mo mamedi dumela eke o ske wa itebala bophelong ba hao o ske wa leka hona jwalo o tla be o tenana le mohlankana mona o mo batla ditšhelete tsa moriri o mo batla ditšhelete a ba o shape a sa o nyala o itebetse man o itebetse no sa tlamea ebe o mo a o shapele ditšhelete tso ntso mo kopa tsona a o rahele tsona di fofe di wiki tse chipi tsena di lo wela kwana man o ska itebala a o rahe motho ka di-turn-up mona a apere borikgwe ba turn-up ha ba shemane morao tjena di-turn-up ba di beile ka thoko wiki tsena tsa o di fofa o shape sa ro popa strateng di popa strateng hobane o itebala o ske wa itebala bophelong ba hao wa tla sotlwa ke motho ko wena o itebetse hore hela o tlile mona wa itlisa o yena so ha o nyale le ho nyala ha ke tsebe ke duletseng wena mona ha ke tsebe eng ha ke tsebe ntho tse o tsengata go o itebetse hore wena o entseng mme o neng a o khalema o na le ngwana ha ke yana ngwana o setse hae man ngwana hana veste ke Maria hona jwa le ngwana hana leng hona le wena mo leng teng o itebetse wena o itebetse no tsamaya hae ganene jo kanta se belief kone mo leng teng mono ha o hey o ske wa itebala bophelong ba hao mo mamedi monnenwa o ile a thusa batho ka jeno batho ba bang o tlo mamele le bekeng e tlang ke tla tswela pele ka ke tla o jwetsa ka barui bao a ileng a khona hore a ba thuse ba le mono ba salletswe ke lefu fela hore ba tshwe o ska itebala nako ngwe re etsa dintho bane re a itebala re qetele re kene tsietsing re kene mathateng e mongwe qetela a sa tsebe rena bophelo ba hae bo ya kae bana wa itebala motho a buswe ke motintolo o ba pale ka yena a itebale hore o na le ntlo o na le lelapa a itebale hore o sile bana lapeng o sile mosadi lapeng o sa phela motintolong o robala motintolong o tswa motintolong tšhelete tsa e ka o fela di fella motintolong mane o na le sekoloto se tshabehang jwaleng gobane o itebetse hore o na le lelapa le wa lokela ngorale wa tswa ha o sa itebale o hopola le boikarabelo ba hao ha o sa itebale o hopola le boikarabelo ba hao o hopola le se o lokelang o se jara seo e leng sa hao empa ha o ka itebala ke a ntate moruti maine wo Lesedi FM le hae le mofuthu ai maine ai mofuke ntate Mataung hallelujah Makgulong A Matala re tsamang ka ona lenaneo la Makgulong ana chief wa utlwa Makgulong A Matala hore e sile a phenya le maikutlo le pelo ya hao jwale ntate Mataung re boetse hape lenaneo la Makgulong re nyoloha ka sekakahadi sa taba ka ba itebala maine mofuke
bona ekare o batla o itebetse o futhumalletswe ke naha Kata. o batla jwale ka o kgaolotse kobo ebile o bolella batho hore o saja wa kebolelwa monakaladi Oh yeah. impaneng lenana la Makgulong seng hona ntate Motaung re o ska ba wa itebala Maile. ska ba itebala re phela sile bohloko ya ho itebala Hallelujah. ntate Motaung re le bontate re phela sile o ka yona re itebetseng ka yona bomme ba tsiruhile le ho sutha mo ba tshwanetseng ba be teng ka baka la ho itebala bara le baradi ba rona re phela nakong eo ntate Motaung e kare lefatshe ke la bona ba itebetse wa tseba hona le nako ya hore motho a nahane hore o una lefatshe lefu le ke la mo fihlela hona le motho ya nahanang hore bophelo bona ke ba hae ntate Motaung lefu le ke la ba la mo fihlela a ba tsamaya bolella batho re yena na ke mang wa etsahala hore o jwetse batho hore o manga phe o itebetse hore hantle na o mang ntate Motaung re itebetse ha re tshwanetse re kgotsofatse Modimo re impressa batho moruti maina o ya kae ka sekgowa ha re tshwanetse bophelo ba rona bo ikamahanye le thato ya Modimo bophelo ba rona bo ikamahanya le thato ya lefatshe re ikamahanya le thato tsa batho ntate Motaung re bo kgahla moduma ha o hlaheng ke rona ba le re se re tutumolotse re serile ha o hlahang twaitseng re se re etsa ntho itseng ka jeno lena maphelo a rona e sele ntate Motaung di television ka nnete ntho tse etsahalang mane re batla ho di etsa ka tlung ka mona ska ba wa itebala hore na o mang re ke buele ngwana ena hore ha o bona bana ba bang ba etsa dintho tse itseng ha o di etse ka tlung ya heno mosebetsi wa hao ke hore wena o tshwanetse o mamele lentswe la mmao le ntatao mme o tlo tsebe o fumana lehlohonolo ntate Motaung o na le bana ba o ka nahana motho ha o le hole kapa ha bua re e ka o lowe ha lowa ngwana yena bothata ba hae ke bona ke hore ke ngwana a iponang haholo hape ke ngwana a itebetseng a itebala fela ngwana ena ntate Motaung o etsa rata se ha ona motho a mo kgalemelang jwale ntate Motaung e beke ke ngwana na le ditshobotsi o tlobone jwale e be ke ngwana e ka rona le dibopeho tjena o tlobone bothata ba hae ke bona ha o ka re wa mo kgalemela ha o etswe tjena ntate Motaung o sabile a na le mansare ntho tsena o di etsa ka mahlale ya hae moruti maine yenela ka nqaina o ska ba senyana la Makgulong ntate Motaung ke putlona le pina tsa famo hona le engwe ke le ka utlwa tjena e letswa ka ba nna ka kwala sebetsa ka ka ntwe ka nnete ha ke batla ho emamela ena ka re moruti maine o utlwileng mo ka re ai khona di tsebetsa ka butle pele ke bane ona le ntho mona utlwa bana ba re o etsa ka mahlale ya hae mo mamedi wa ngutla na ke ya kae wa ngutla na ke ya kae ska ba ba le ya mana la Makgulong empa o tsebe o itebetse ntate Motaung o itse ye mona le bana empa o itebetse ona le bana kapa ona le ngwana empa nkielo wa thetea strateng kwana ke sebe di selling so la o thetea ka bo bana o thetea ha wa ema ntate Motaung o ya putsama o tshwanetse ntate Motaung ha o thetea o tshwanetse o a pitika fase le ke yona ntwe le ka mo e bua hore khutlana hae wa itebala sa mo ansa wa ntate Motaung ona ntwe ba tlileng ke bua ai butle ke tla e bua be ke nyamela nano la Makgulong hallelujah ke tla bua ntho e kana ha ke nyamela ka pulpiti hallelujah ha tshwanetse a ntshe bana ai man ta bontshe ngwana re maine ye misona mo no tla bona ka tsatsi le le amen tsatsi le le ntate Motaung ha re ke re bose molomo wa Jehova moshanyana ke ena le yena o itebetse ngwana o fetohile tlhapi ka rametsi hallelujah
empa le metsi a hae ke mothamahane ke sebedisa lentswe la mothamahano bane ke jwala. Hallelujah. O itebetse ngwanena ntate Motau wa sebetsa empa tjhelete ha e fella jwaleng. Yes. Ye mo ngwana ntate Motau ke rakgwebo ke kopa utlwe letsoho la Modimo leo Modimo a le beile modimo hae o beile moya wa hore ngwana ena e be entrepreneur empa ne ngwana enwa ntate Motau jwala ha bono bogakampa Ke tlhapi. ngwana ke tlhapi jalo fetsa ka ha jwala o a bitsa ka mabitso a thata o ka banana o bua ka maleme e le gore o bitsa majwalana jwale a bitsa isakwana a mojetse gore o na jwala ba bokae o itebetse jwale matsatsing ana ntate Motau ha ke mothatile mohato wa o senya kgwebo ya motho e mong lempaneng e re ko o bolelele jwale bana bana ba re ha ba sa nwella mona mo o tsebahalang manong ya more ha o kene ka tlase ho dikete tse 20. O ke bili ya teng fela bili ya teng ha ke tsebe ha ke so e medisi bili ya teng fela e o tla ka 500. Hallelujah. Jwale ngwanena o tjho o re yena jwale ke kapatia ha o le jwalo ngwanena o re ha le jwalo o re o a bonahala hore na ke mang o itebetse ho na le hore motho a itebale o bobe motlotlo ka ho itebala o na le hore o itebale o ikotle sefuba ka ho itebala o na le hore o itebale o be o hlafa tse bothoto ba hao ka hore wena o jwanjang athe ehlile o itebetse ntate Motau moruti wa ka Matala bukeng ya ba FS momamedi re a bukeng ya ba FS mme tla re ha re ya bukeng ena he wena Moramaine jwalo ka o tseba hore lenaneo lena ke lenaneo le rekwang haholo ke tla kopa re qale pele fela mabenkeleng ha momamedi a potlakela bukeng ya ba FS momamedi hlo o tsamaya o shebe buka ena ya ba FS ka kopo hle bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelwa Moramaine re a ho ba FS tswela pele ntate Motau le phepe ke 940 umamedi a ke re emise mo hanyane kgaolo ke ya bobedi temana ke ya 10 a ko ikgopole kgaolo ke ya bobedi temana ke ya 10 temana ya 10 Paulus bua mantswe yana hobane re mosebetsi wa ona re mosebetsi wa Modimo re bopetswe ho Jesu Kriste mesebetsi e molemo eo Modimo o ilokisitseng pele re tle re itsamaele ho yona ntate Motau Paulus ya bolela phutho ya Efese o re mamela lona le mosebetsi wa Modimo haleluya ka le mosebetsi wa lefatshe o re lona le mosebetsi wa Modimo ka le mosebetsi wa batho o re le mosebetsi wa Modimo ka le mosebetsi wa ditsomi le mosebetsi wa Modimo o re bopetswe ho Jesu Kriste mesebetsi e melemo ntate Motau mpotso ke ena kore na mesebetsi ya rona na ke molemo na diketso tsa rona di pepesa melemo na empane ho a bonahala ka lebaka la ho ba re tlile o seng hona lenaneo la Makgulong ho bua mantswe ana a reng o itebetse wa tseba o itebala ke ntho e bohloko hakaka ntate Motau obane o ketelletse o nahana hore e hlile o motho kapa e hlile o nyeo a tshubua nnete o itebetse maine jwale re ke re sisinye momamedi lenaneo la Makgulong
taba e tsang hore re tirale hakalo ntate Motaung re ntse re botsa Paulus re ntse re eme hona ho yena go tlela fela morao le kgepele ke makgolo a robole le 910 re ema bukeng ya Baroma kgaolo ke 12 re nka temana ya bobedi fela Paulus jwale ha shebile phutheo ya Roma ore hape le skela ipapisa le lefatshe lena Paulus ore bothata ba hao kore o ipapisa le lefatshe temana ya bobedi mona ntate Motaung ore le mpele fetohe ka ntshafalo ya kelello ya lona ai man ore le tlelelle mowe ho ratwang ke Modimo hore na ke ho fuwa molemo ho kgahlehang ho phethehileng nna wa ka ska ba wa itebala ka tlung ka moo hore jwale o sonkile ka tiba kapo o na le title ya mme etsa mosebetsi wa mme hata jwalo ka mme bua jwalo ka mme apara jwalo ka mme ntate Motaung jwale wa itebala bothata ke bona ba hore o ile wa feta boemong kapo staging sa hore o ngwanana kapa morwetsana jwale o sole mme o na le boikarabello bose mo feta ba pele mme o tshwanetse o phele ka tsela eno ntate Motaung ha ona ntho e bohloko jalo ka mme a phelang jalo ka ngwanana ai bo bohloko hampe man o bohloko a ona ntho e bohloko jalo ka eo ai a o bola sa sileleng ntate mongwe la ba etsa ntho a sa tshwanelang a ese haleluya ya re mme ha tswa ka tlung ke ha o tlile khutlela ai wena e se khutlela yena ke yena hlileng inyoletseng hodimo ke kutli ditlolo tsa ka ba e bitsa bam short jale mme o tlile yona ntate a re na o ya kae yabo o le tjena re ntshena e khutswana haholo mme a ha be ha o tsebe fashion o salletse morao we salamu alaikum monna Modimo pelo tlepe go tswa sa kentse bodukgo ba ka hare fela ga re tsamaile wena strategi man a re ka ha ke yona ntho e batlang ha re tsamaye ke le tjena ntate Motaung ha o itebala o le matsa le batho ba ba haleluya a se bo mmatsala le rona bo ntate ra itebala le bo ntate ba itebetseng o lebetse hore ke ntate mpa o phela jwalo ka moshanyana ntate Motaung o na le bethe kgolo lapeng ha hae ha robale ho yona maine o bala matsekela nako tse di mo robala fatshe a go utlwena ke maria a jwang ai man o robala fatshe mona nyeo ntsa fetoha jwalo ka seboko tsekitse so nyanye sa ano bo go tlela haleluya o tenne ke nthwena ya o robala malopo o tenne ke nthwena ya o rata basadi maine tsekitse yo jenthwena o bo khutlela hao ntate Motaung o na le banna ba itebetseng o na le banna ba itebetseng a tseba na ntho le ke tshwanetse be ke a e bua ke tsaba mo ka medi hore manta ha o tla mpitsa ke ne ke tshwanetse be ke a e bua lenaneo lena ntate Motaung o sia di hele ka tlung ka mona o sia ntho tse monate ka tlung ka mona o sia di samenchi sika tlung ka mona o shebile motho a teng gore ntate Motaung a ke re wena wena o sia di rampo ntho tse monate tse sendi marembele tu jalo o tsamaya o lata masapo moruti maina ya mamona hanyane o lata masapo a sale masweu fela buke pele monna o itebetse man o itebetse Sokana hanyane ha go nke ke ka ke buele ba ruti hanyane moruti wa itebala phuthego ena ha se mohlapo o tshwanetseng o kokone ho ona ntate Motaung phuthego ena jwale ka re moruti wa itebala moruti ska ba itebala ma moruti ntse le teng ke eng jwale bothata ba hao bothata ba hao ke etsala bothata ba hao ke eng ka re jwale o so tsamaya o letela sofela nako tse di nga ba nahane hore o ipatile a tshinya le batho ba seba a nahane hore batho ba seba a tshinya le batho ba bona hela bona sa mashesha
Ntatao ke ano o isa thapela. Mara ha khuta zipi ke le buleile. Emela ka mona go timaine. Tsaka ntate motau taba ke ya go re ra itebala. Le mo sebetsi batho ba itebala o nahana hore o una sene he o he ska itebala. Sikama sebetsi ka nako e tsa sebetsi ka tsele e tshwanetseng. Iska re ha o kgalemelwa diphoso ya ba wa topola o fetwa bohobe bo tsetsweng a ke tsebeng bo be wa letsatsi mo reisitseng. Ntate motau ona le batho ba sa batle go kgalemelwa o sebetsi. O nahana hore o tseba dintho kaofela le a ka re o a thuswa ha ba thuswa o itebetse ska ba le ka wa itebala ntate motau nna le moshanyane mo a ile ga itebala ya moshimanyeno re ke re tshware hanyane gobane rona le wena wa re bitsitse borragwebo tshwara hanyane hey ai ha jwale maine ba nai wa kakata jwale wa tsama jwale wa kakata o kakatanyana ya maoba le maoba kakata mofukeng e mong Lesedi FM le hae le mofuthu bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelo moramaine tswela pele ba FS ntate motau re khutla jwale re se re sheba moshimanyeno haleluya ke bua ka ntja ya game ha ke ha kena ba re ya kena ntja ya game awu yangena inja ye game awusuka man Pasirele efalkheding ya Luka repetela le nano la Makgulong le Pepe ke 834 moruti wa ka ntate motau ke bua ka skoko ntwene sa khathalutsetsa mai efalkheding ya Luka chapter 15 ama bitsola hai mona amen obane ke setswantsho se morena Jesu a leng a bua ka sona ntate ke mana ya lesome lena le motsole mo ke shebile nako ha re ka ra e watla ka pele re le hona re motho wa o reng o na ena le bara ba babedi ke monyenyane wa bona re ho ntatai mphe karolo le tlotlo eo e tla ba yaka mme a ba arolela dintho tsa hae ntate motau ngwanena o itebetse hore ha o batho wa kutsa ko nana hore lapeng ha bo mona a ka etsa ratase o re mphe karolo ha re ntate ke kopa karolo re mphe wa tseba bana ba rona ka hanong ka mona ha ke tsebe le botalana ke bo jwang amen mphe karolo ya letlotlo yo e tshaba yaka a kontlo wa batla kore wa laela ntate motau ngwanenwa o na le moya wa ho ipona haleluya kontong mo le nngwe ka re batsadi ba mokolota a ba bue mantswana re ne le ntlisetsa lefatsheng tse dinka di tsitseo dimo o tsebe o itebetse haleluya ntate motau ke re tsamaya o tlo utlwe ntja ya game o etsalang ka yona Bibele bua mantswana re mme a ba arolela dintho tsa hae ke mana le shumele metsemenana ha feta matsatsi a semakai mora wa ye monyane a bokella tsohle a fallela naeng e hole a qhalanya letlotlo la hae teng ka o phela ka bohlola o bona bothata ba hae ke bona o hlolwa ke tjhelete ya ntate ha qeta o mo fa tjhelete eo a e batlileng tjhelete ya mobila ta tshwanetse a tsebe hore tjhelete ya bolokwa tjhelete ha e dule le dithoto ntate motau nkielwa o lo bapala ka yona ka bohlola ko ngwane o ke ngwana e ntseng jwang ke ngwana a sa tseba le bohlola tjhelete dula bankeng ha e dule ziping haleluya bona ngwanena ntlhaetsana o re bontsha ke mana lesome lena le metsemenere ke itse bone a qete tsohle ha wa tlala e kgolo lefatsheng leo mme a qala ho hloka ntate motau ne ke tshwanetse ke ya dipamantswe ke re easy come easy go amen ha o sa ka wa e fufulella o tsebe e tlo fufa ya o siya ya tsamaya
e a tsamaya bana ga o tsebe bohloko bo ntho eo e tlileng ka yona ngwanena o e batlile fela ga tsebe ntatae o ile a fufulelwa ga kae go na le dintho tseo ntatae a ile a tshwanela a iphime tsona go na le dikgapa tse ntatae a ileng a ela ka hara tsona go na le dihlong tse ntatae a ileng a feta go tsona gore a tsebe o phela empa ngwanena o lebetse ka jeno lena temana ya leshome lena le metsemene re ga qeta o dikgalanya tsohle ga wa tlala e kgolo a sokola jale ha bathata a ska ha bathata fela temana ya leshome lena le metsemehlame re a ya tholwa ke mongwe wa batho bana eo a mo romela merakeng ya hae a losa dikolobe o ne a lakatsa o godisa mpa ya hae ka makgapetla a jewang ke dikolobe empa o ne a sa fuwe ke motho ntate Motang ha o qala o itebala fela o tsebe wa lahleha yes hobane bibele mona ha e bala re a ya thola o thola ntho e lahlehileng a ya tholwa ke e mongwe wa batho ba naga eo ya re ha mo sheba re wa tseba bo yena nka nna ka e sebedisa kore bo yena e na le bofarisinyana ka nna ka mo tshepela mosebetsi wa difariki ko go tlo utlwe bebele na e jwang ntate Motang ba yena ke gore ka re moshebane o na le bofarikinyana nka nna ka mo sebedisa gore a nthothele jana ka kriba bo yena e na le bofarikinyana jale ntate Motang temana ya leshome lena le metso e tsheletseng re o na lakatsa go godisa mpa tlala e sekene amen empa ke rata ntja ya game temaneng ya leshome lena le metso e supileng jale re sheba gore na ntja ena ya game ile a etsa jwang verse 17 ya ba mo a ikgopolang a re bahlanka ba bangata ka kang hantate ba hlolwang ke bohobe mme nna mona ke bolawa ke tlala ikgopola ntate Motang a ikgopola moaneng a itebetse teng a ikgopola re go bua nnete bahlanka ba bangata ka tlung ya ntate maile ba hlolwang ke bohobe nna ke fetohile street kitty ke dutse mona ke robala ka tlasa kotopo ke le gore bohobe bo teng ka tlung yeso ntate Motang ha ke seke ka tolokwa hampe lenanong la Makgulong go na le mabaka a mangwe a etseng re thole batho maemo a le jwalo empa ke bua ka ngwana enwa ya tlhoetseng bohobe gabo ngwanena ya neng a robala beteng tse mafotshofotso ka jeno lena o robana le dikolobe empa ke rata temana 17 re a ikgopola momamedi a re ke re o sie ka mantswe yana a ko ikgopole e re le rona re sa re le lenaneo la Makgulong re ke re bue mantswe yana re a ikgopola jale re gutlela mo modimo a batlang gore re be teng re gutlela mo modimo a re hlommeng teng ntate ka lebitso la Morena Jesu modimo wa ka hana ko ena ene le telele ona le dintho tsono re tshwarisitse tsona tsene re tshwanetse o di phutolla amen empa jwale ntate re se re ikgopotse go na le ngwana a gutlelang hae ntate a gutlelang hae mme a gutlelang hae ntate ke a rapela ka lebitso la Morena Jesu gore o mo fe bophelo bo botjha tšhabisetsa lesedi go yena ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a leboga ntate amen amen ntate moruti maine modimo wa wetse hantle a re fe modimo sebaka etso mosebetsi ntate wa ka momamedi o seke wa itebala o seke wa leka wa itebala lenaneo lena o ka le reka wa ithekela lona mme wa le bapala ka dinako tsohle go na le batho ba itebalang re a itebala jwalo ka batho o tswe o sie o tsamaye o lo etsa dintho tseno sa tlamea o di etsa kwane o sile le lelapa la gago mona o itebetse o fepa kwa mo sa tlamea be o fepa teng bana ka mona ka tlong ba lapile ba hloka gobane wa itebala o le mme o lebetse le lelapa la gago nako nngwe o laelwa le ke bana beno o laelwa le ke ba heno ha gago o itebetse kgotso